Amphise et Mélita, assis au bord du lac où baignent leurs pieds nus. Amphise et Mélita, depuis qu'ils sont venus, immobiles, les doigts unis, les lèvres closes, s'enivrent du beau soir d'or limpide et de rose, et remplissent leur âme à la splendeur qui sort, des grands monts violets reflétés dans l'eau d'or. Le calme est infini, d'une insensible haleine, la brise à leurs pieds roule une eau ridée à peine, et les cygnes, au long des jardins d'orangers, vogue lourde de paresse et de parfums chargés. Jamais comme ce soir, et sans rien qui l'altère, Amphise n'a goûté la douceur de la terre. Ô Mélita, titille et laissant à dessein, son front pâle attardé sur la tiédeur du sein, il écoute, si doux au fond du soir qui sombre, le bruit divin du cœur qui pour lui bat dans l'ombre. Prends mon âme à ma bouche, ami, dit Mélita. Prends mes yeux, dit Amphise, et depuis qu'ils sont là, la nuit bleue a noyé le lac et les campagnes, et la lune se lève au-dessus des montagnes.